Herkese seleme. Bugün Direnli 3 oynuyoruz. Girek. Bismillah. Bismillah. Lan bura bizim. Kilerden korkunç. Oyundaki adamda. Beyin yok senin. Olmayan yere neden gidiyorsun? Lan bak kocaman. Ama cehennemden. Farkı yok. Bismillah lan kapıyı. Neden kapatıyorsunuz? Lan araba arabadalıktan çıkmış. Lan kapıyı kapatmış. Eşhol eşek. Tuzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz? Lan ne demeye buraya? Kitliyorsunuz başka yer mi yok? Aha bir şey gördüm. Lan 2 saate açılmadı. Bismillah. Lan geliyor. Bizim sopalı yaşlı nine. Seni kırayım ben, o nasıl kafa? Lan geliyor hoş lan. Lan çıkmaz sokak. Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Lan ben altıma sıçtım. Neyse 2D bebe.